El padre me metió de que para la boca me tiene un mión por ahí. Hay que ver la carátula, hay que lo Ay, santísimo. Eso fue una embarcación que se quedó. Mire, esto es una embarcación, sobrevivimos nosotros nada más. Cuente. ¿Cómo ustedes sobrevivieron a esa embarcación? Nada, yo me subí arriba de un pote. Ya le que me iba a subir arriba de un pote. Cuente, mano. Nada, yo me subí ahí arriba de un pote. El tipo no salió mal, que estaba manejando la yola. Papá y aquí Dios. estamos. ¿Y qué hicieron para aguantar los mosquitos y el frío? Todavía lo estamos aguantando, pero estamos vivos. Primera vez en una fogata. Sí. Algo bien, algo, estamos como familiar, se siente gustoso. Tuvimos un momento de terror por la embarcación, pero estamos bien. ¿Y la de al lado? ¿Qué pasó? La de al Ella lado, tiene pánico, ella pensaba que se iba a morir. ella está nerviosa, no encontró una tabla como lo del Titanic.